Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева, эфирын «Элькун иворъёс». Туннэ Удмуртилэн тӧроез Россилэн премьер-министреныз Дмитрий Медведевен пумиськоз. Отын Александр Соловьёв вытъёсты люкылон, гурт удысэз азинтон ужпумъёс ӝутыны чакла. Озьы ик Ижкарысь аэропортлэсь самолётъёслы лобӟон-пуксён полосазэ выльдон сярысь вераськыны кулэ. Сое 2019-тӥ арозь Михаил Калашниковлэн юбилеез дорозь быдэстыны кулэ ини. Та юбилей улсын ик мукет быдэстоно ужъёс но эскериськозы. Михаил Калашниковлэсь 100 аръем юбилейзэ пусъёнэ Удмуртилы 21 миллиард манетлэсь трос коньдон кулэ. Нырысь-валысь со уксёез валтӥсь объектъёсты выльдонэ кутыны чакламын. Тупатъяны кулэ Ижмашлэсь башнязэ, набережноез Киров парк дорозь, Калашниковлэсь проспектсэ но музей огъетсэ. Удмуртиын куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёслы патеръёсты выль коркаосы басьяны кутскозы. Журналистъёслы со сярысь вераз элькунысь дыкужымъя, жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты кун ласянь радъянъя министр Иван Маринин. Солэн верамезъя, элькун тӧрлыкъёс ужан амалэз воштӥзы. Мерлыко программаез ӝоггес быдэстыны куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёслы умой патеръёс сётын луонлыкъёс кылдытон вылысь. 2017-тӥ арысь куарусёнозь элькунамы 684 юртъёсысь 9000 пала адямилы улон инты висъяны кулэ. Туэ 2000 палазэ выжтыны чакламын. Элькунлы кӧня ке сю миллион манетэз федерал коньдэтэ берыктоно уз луы ни. Катъя, куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёслы юртъёсты пуктон дыраз уг ке вуы, коньдонэз берыктыны кулэ луоз. Вуэз кутэм понна тырыськонъёс Ижкарын вуоно арысен 4 манетлы йылтыны быгатозы. Элькунлэн кивалтӥсьёсыз верамъя, тарифъёс уно аръёс ӵоже ини ӧз вошъяськылэ. Туннэ шоркарын улӥсьёс кубометр ву понна 13 манет тыро. Кырсь ву лэзён сӧзнэтэз кутӥськем понна 12 манет. Кылемыз элькун но кар бюджетъёсысь тыриське. Чакланъёсъя, туэ Ижводоканаллэн дефицитэз 380 миллион манет пала люкаськоз. Предприятие ужаны быгатоз тарифъёсты ӝутыса гинэ. Удмуртиысь фельдшеръёслы ӝыны миллион манет юрттэт сётэмын луоз. Уксёез басьтозы гуртъёсысь фельдшер-акушер пунктъёсын ужась эмчиос. Озьы гуртъёсын эмчиослы кулэяськон ужпумез сэрттыны-пертчыны капчигес луоз, лыдъяло кивалтӥсьёс. Та дыре Удмуртиысь ог 600 ФАПъёс пӧлысь 100-аз ялан ужась ӧнерчиоссы ӧвӧл. Вераны кулэ, туэ шаерамы 25 выль фельдшер пунктъёс усьтыны чакламын. Со сяна, 2019-тӥ арозь 75 ФАПъёс пуктонъя ужпумез но долгез карыны чакламын. Сое матысь кык ар ӵоже быдэстон сярысь вераськон мынэ. Туэ кутсам ю тысьлэсь ӟечлыксэ ӝутыны юрттоз газэн ужась КЗС. Пичи Пурга ёросысь «Родина» возёсын та нуналъёсы ю куасьтонъя выль агрегатсэс сӥё-дано усьтӥзы. Бусыысь вуись нюняньзы табере со пыр ортче. Огдыре кӧня ке ужпумъёс сэрттӥсько-пертчисько. Ю тысьлэн ӟечлыкез ӝутскиз, операторъёслэн ужзы капчияз, озьы ик коньдон но шыръяськыны кутскиз. Возёсэ вуылӥз Юргис Алексеев. Андрей Глебов КЗС-лэсь ужамзэ эскере. Оборудование выль ке но, чаклано, кыӵе температура возиське, тырмыт-а, нош ужзы шӧдскымон капчигес луиз. Газовую определённую температуру пуктӥськом но, газ ачиз выключается, включается, держит определённую температуру. А татын, тани зернолэн тоже, кызьы шуо, кидыслы ке лэсьтӥськом, 40-лэсь ӧжыт температура возисько, пушкысьтыз зародышез мар медаз кулы шуыса, чтоб кизьыны мед потоз. А если со на семена вал, а так, если фураже марлы ке, золгес куасьтӥськом, что вуго пыр мар кошкиз ке, медаз пурысь та пизь. Вылез КЗС азьвылэз вӧзы ик интыяськиз. Азьвыл аръёсы КЗС-ысь операторъёс тузон но ӵын пӧлын ужазы. Чалагес ӵукме вал форсункаос, и ӵындэ но саки секыт вал, шоканы невозможно печной соляркаен. Жуг-жаг кидысъёслэсь сузям но куасьтэм вуэз нима складэ нулло, татын со тулысозь утиськоз, ог люкетэз пудо сиёнлы мыноз. «Родина» возёсын асьсэос комбикорм лэсьто, со понна пӧртэм юосты кизё. Кын улэ кизем ӟегъёссэс, вазь кизем кӧжызэс утялтыса быдтӥзы ни, йыды вылэ потӥзы. Ю-няньзы туэ удалтэмын. Туэ киземъёс ваньмыз умоесь, куазь сётӥз, зориз, чебер, удобрение но мар ай трос понӥм вал. 30, 30, 26, ну, 26-лэсь уз усьы кадь потэ, ну, сомындагес. Ужзы чакламзыя ӧръяське, но сюлмаськонзы вань ужась киос тырмымтэен. Ӵапак соин валче возёсысь валтӥсь агроном ачиз но грузовой автомобиль руль сьӧры пуксёно луэ, бусыысь ю-нянь нуллэ. Механизаторъёслы ёрмиськом ке, шудам, чисто пинал механизаторъёс кылем, мӧйы механизаторъёс ӧвӧл ни. Со ласянь проблемагес ни. Пинал механизаторъёсты ведь шедьтыны чакланы кулэ. Мӧйыосыз ӧвӧл ни. Пенсие кошкылэмын, пиналъёслэн Гуртын ужамзы уг поты ни, в основном городэ кошко пинал механизатор. Пичи Пурга ёросын туннэ ог ньыльмос палэз юоссы арамын кутсамын. Ёросъя котькуд гектарысьтыз 17,5 центнерен ю-тысь люкаське. Зоръёс туэ интыен-интыен ортчылӥзы, юос шепаськыку мускытлык ӧз тырмы. Соин ик ваньмыз гурт возёсъёс удалтэм ю-няненызы ушъяськыны уг быгато. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь тодосчиос гуртоослы музъемзэс пайдаёгес наукая уже кутыны юртто. Бусы ужъёсын вырись котькуд возёс вить арлы одӥг пол муосызлэсь ӟечлыксэ эскере. Та ужез географъёс, химикъёс но агрономъёс ӵошен быдэсто. Туэ гужем ӵоже соос огъя 70 сюрс пала гектар муосты эскерыны кулэ. Экспедициосын потазы ини уйпал но лымшор ёросъёсы, али шоретъёсаз ужало. Быдэн 13 гектар бусыосты эскероно Шаркан но Ува палъёсын, ӧжытгес Кизнер но Сьӧлта ёросъёсын. Вылсювиез октӥськом но анализ лэсьто химикъёс. Собере лэсьтӥськом карта, карта плодородия почвы, вот, по хозяйствам. Но со картаез агрономъёслы сётӥськом. Соос учко, вот, кыӵе бусые, кыӵе удобрениос поныны, вот, кыӵе культураосты отын будэтыны. Сюресъёс вылын мотоциклистъёсын сэрен шугадӟонъёсты кулэстон вылысь шаерамы «Мотоциклист» ужрад азьланьтӥське. 10-тӥ гудырикошконозь солэн ньылетӥ люкетэз мыноз. Та дырозь Ижкарын 778 мотоос эскеремын ни. Административной кыл кутон улэ 34 водитель кыскемын. Витез кудӟем йырын ворттылэмзы понна. Тямысэзлэн кулэ ужкагазъёссы вылымтэ. Куиняз учырын пусйымтэ транспорт шараямын. Сизьымез мотоциклистъёс мотошлемтэк ворттылӥллям. Кыкезлэн корт валъёслэн кузёоссы сюрес вылэ страхование полистэк потӥллям. Озьы ик укмыс мукет кат тӥянъёс шараямын. Элькунамы пулэсь скульптураосты кылдытонъя кыкетӥез дунневыл фестиваль ужзэ мытӥз. Туэ кибашлыослы люказ Дэбес музъем. Та дырлы черкогуртын 40 пала усточиос пу скульптураосты дасян бордын тыршо. Ужъёссы Дэбес палъёслэн историенызы но мифологиенызы герӟаськемын луозы. Азьланьтэ Анастасия Тутаева. Дэбес палъёслэн валтӥсь кузёоссы — Шундымумы, Чупчишур но Байгурезьлэн кузёез — «Древо жизни» фестивале вуэм кибашлыосты пумитало. Вить нунал ӵоже соос коръёслэсь но дускослэсь 16 скульптураос кылдытозы. Ува ёросысь Узей-Тукля гуртысь кибашлы Геннадий Сидоров Шундымумыез лэсьтыны басьтӥськиз. Образ валтӥсьёсыз пӧлын, соин ик корез но тужгес бадӟымез. Югытэн но пеймытэн соос котьку ваче нюръясько, со вылын возиське дунне, соин ик со чонари вотэс пӧлысь, куд со сьӧд дуннеысь поттэ Шундымумы, югыт дуннее аслэсьтыз пизэ, шундызэ. Солэн ӝуждалаез луоз 5, а 5 но ӝыны метр кузьда. Кор самой бадӟымзэ мыным быръизы, шедьтӥзы куремея, 6 метръем кор, зӧкталэз 90 сантиметр. Таӵе фестиваль Удмуртиын трос аръёс ӵоже радъяське ни. Калык куспо инлыкен кыкетӥзэ. Дэбесъёс ужрадэ туэ выль шӧм пыӵатӥзы. Пу скульптураосын парк кылдытыны чакламын. Интыяськоз со черкогуртлэн шораз. Озьы Дэбесын ог вакытэ шутэтскон но историен тодматскон инты кылдоз. Нош со эшшо одӥг амал Дэбесын туризмез азинтыны. Милям куинь направлениемы. Одӥгез направление луэ тани обрядовой, отын луоз али выль семья кылдытэмъёслы сыӵе скульптура. Собере армие келяны но армиысь пумитаны скульптурамы луоз. Луоз милям детской площадкамы пиналъёслы. Ну и куинетӥез темамы мифологической луэ. Туэ ужрадэ пыриськыны мылкыд карисьёс пусйымон трос вал, шуо радъясьёс. Быръизы тужгес устооссэ. Озьы Дэбесэ шаерысьтымы сяна Мордовиысь, Белоруссиысь, Даниысь кибашлыос вуизы. Даниысь мастеръёс Питер Грегерсон но Нильс Петерсен ужъёсазы шаерамы улӥсь пӧйшуръёсты возьматозы. Probably children from this place will... Со одно ик нылпиос понна пайдаё. Пиналъёс ветлозы та парке, тодматскозы пӧйшуръёсын, я балянэн, я пӧртэм тылобурдоосын. They know the animal. Кибашлыослэсь ужъёссэс дунъяны луоз арня пумын. Соку ик Выльдэм паркын сюансиосты пумиталозы. Та дыре нош кибашлыослэсь тыршемзэс чакланы но гуртысь ужъёссэс дунъяны луэ. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн шоркараз «Читай, Ижевск» фестиваль ортчоз. Книгалы сӥзем ужрадъёс ортчозы вуоно арняе Ижкарысь Шор площадьын. Фестиваль туэ ньылетӥзэ радъяське ини. Азьвыл аръёсъя вераны луэ, калык сое умоен пумита. Фестиваль радын чаклам ужрадъёсы мылысь-кыдысь пыриське. Туэ фестивальлы Шор площадьын шатёр пуктыны чакламын. Фестиваль радын Москваысь но Удмуртиысь гожъяськисьёсын пумиськонъёс, ӝог лыдӟонъя мастер-классъёс, спектакльёс, кино возьматонъёс, концертъёс но трос пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.